NLTP Act, etu tu Nagaland Liquor Total Prohibitions Act koi kena etu 1989 te implement kurise Nagaland state te. Pura alcohol substances khan, modu substance khan, modu saman khan pura bon kuribo karne etu act lagaise. Etu act laga tu etia tu 33, approximately 33 years hoi jaise. Etu 33 years hua piche te bi etia bi ami khan laga state te etu control kuribole para nai. Etu act tu success hobole para nai. Act lagai kena ulta para hi ami khan laga state laga active consumers khan tu health issues aru economic issues, religious issues bishi dikhibole pari ase, excessive rise hoi ase, increase hoi ase. Alcohol adulterations aru alcohol substance, food coloring, etu khan laga rate tu, etu khan laga exposures tu, etu khan laga expose tu ami khan bishi dikhibole pari ase. Pani logote milai kena food coloring kuri kena ami khan la Naga manu khan ke bikri kuri ase. Aru etu bi dam te para, high amount te para, black te para ase, to black laga dam tu ami khan bi jane, 10 taka thakise koile 20 taka para pai laga, etu ke black koi ase. To enika di ase. Aru etu issues karne, alcohol issue karne, family te active consumers laga family khan te, family maki bacha, tahan tu bishi problem pai ase, tahan tu bishi suffer kuri ase. Aru kha manu bi bhal saman khabole para nai, aru etu bi high amount te para kini ase. Aru tahan laga zindagi bi, tahan laga life bi short hoi jai ase. Etu chemicals kha para, etu biya substance kha para. Dry state koi kena ami khan laga state tu di kena ase. Hoile bi ami khan jane Nagaland te kuntu jaga te modu napai, kuntu area te modu napai, sob jaga te modu tu available ase. Aru etu bon kuribo karne Sovima village aru Diphupar village etu resolutions, recently resolutions loise ki tai khan laga area, tai khan laga village jurisdictions te etu alcohol aru drugs substance khan sell kuri thakise koile tai khan laga property seize kuri lobo, tai khan laga trade license seize kuri lobo, aru tai khan ke expel kuri dibo, bosti para expel kuribo, 6 mohina karne expel kuri dibo koi kena etu resolutions loise. Aru etu resolutions loa piche te Diphupar village council para husa para ekta manu ke village te para etu expel kuri dise, aru etu ami khan janibole dikhibole pari ase. Hoile bi etia ekta ami khan apni khan logot share kuribole mon thakia toh, etu duita village ban kuri dise, bon kuri dise. Etu la village area te, tahan la village area te bon kuri dise. Hoile bi etu la next village tu bikri kuri thakibo. Etu la next village tu etu law tu implement kura nai, etu resolutions tu implement kura nai, tahan tu etu resolutions loa nai ki ami khan laga sell kuri thakise koile, kini thakise koile, enika kini thakise koile etu bon kuri dibo koi kena etu implement kura nai, tai khan tu decisions loa nai. To tai khan tu free bikri kuribole paribo, aru ekta village tu bosti te para khitai dibo, ekta manu tu bosti te para khitai dibo, tahan la property tu seize kuri lobo. I think etu tu injustice ase. Aru khali bikri nohoi kena bahar te para khai kena ahile bi etu tu crime ase nohoi. To ekta duita bosti etu implement kurise koile etu tu effect nohobo, etu tu effect nohobo. Aru ulta para apni khan nijor bosti manu hi dukh pabo. Etu karne enika resolutions la tu bishi bhal ase, bishi strong ase. We need such implementations of the laws and the rules, because the rule of law in Nagaland is gone missing. To Government of Nagaland etu enika strong resolutions banai kena sob village te etu implement kuribo karne as a whole for the entire Nagaland etu ekta general law banai di kena, regulations banai di kena sob bosti te bi eke bar logote implement kurise koile olop change ahibole paribo, reformations tu ahibo pare. Hoile bi ekta village ke, ekta duita village para adopt kuribo, the rest of other district, the rest of other village, sob freedom ase tu khabole, tu bikri kuribole black te para, at least black te para. This is injustice to those people who are being caught, who are being unfortunate people who are being caught. In the Government of Nagaland should take a strong initiative on these issues to issue, to take a strong resolutions and implement for the entire Nagaland. Aru khali implement nokuri kena, khali etu implement nokuri kena, rehabilitation process, rehabilitation camp set up kuribo lage. Ami khan jane active drunkards khan automatically etu charibo napare. Charise koile tahan laga health complications ahi jabo, health complications ahi jabo koile the burdens of looking after the sick for recovering their illness. Dukhia family khan kinika sabole paribo, kinika treatment dibole paribo. Etu karne rehabilitations important set up kuribo lage, village village te rehabilitations sabo lage, aru tahan laga illness church khan bi etu bon kuribo, completely bon kuribo. Tahan etu stand thaki koile rehabilitations counseling etu khan set up kuribo lage. Aru saise koile there will be a little change, I guess so. Olop change tu ahibole paribole chance ase. Hoile bi enika hoise koile ami khan laga state tu, ami khan laga manu tu suffer hoi thakibo. Alcohol nakhaile bi etia drug rise hoi ase, drug cases tu rise hoi ase, increase hoi ase. To our society will shift from alcoholic society to drug addict. To etu karne this is a very concern issue. Ami khan laga leaders khan bi etu serious issues lobo aru etu khan te focus kuribo koi kena asha ase, bishwas ase. Moi etu la issue te kotha kuri ase, etu karne moi khai, etu karne etu support kuri ase koi kena etu nabhabibi. I am not an alcoholic, I am not a drunkard, but NLTPA Act etu tu ami khan laga state ke bishi adverse effect di ase, economically, socially, religiously ami khan laga state ke bishi effect di ase. Etu karne etu completely bon kuribo koile completely bon kuribi koi kena apni khan logot etu share kuri di ase, and I will see you in the next video.